Assam Government Council lapen nanglitum kachesong atum angbong dak kachingki kachesan padopon lasi kopi pisi kacheparai lo lapen kopilo kachingvai along ke? Jasemet abang ke kachingki kachethan ke pini kejutlo pu hala kalilang. Te angpi akesung alam ke chingkipet pelang. Lapen laso kachesong ke lake PGR lapen VGR deta kachesong kali longle phelanglo, trading license aron re pen department talent kedo lahai kadokave pu daksi jasemet ke kachesong abang pedo ponlo abang angkangpi rat chinilo pen rat akemang mata PGR VGR along eviction chot nai kali, VGR along eviction klem nai. Pu lahai kadokave akemang solo si halaso ateng pen pini son pho throk akemang abang pini kecheng pen kachesong kar-ipon lapen kemang pon atengsi. Kechengsi abang ke council atum abang pulo labang sub judice pulo. PGR abang, VGR abang kali. PGR abang sub judice pulo apotsi PGR abang tongsokot pen non dak keklem un abang ke ladak ko-an ma beha bebar klem trading license ke non immediate cancel po. Lapen haladak aron re pen ladak la biri kangkai nai pu labangso fencing pu longle kejoi an dak nok katiki sok kati lahai kadokave do-an along alongle abang athe longle kejoi an abang ke non amat fencing kaipo, la fencing kangkai along abang ke non amatsi thengpi arong ke abang ta chengpon phitpo. Lason la within 15 days. Lapen det pen isi kiri ponthu alamthe abang ke VGR along abang haladak abang ke non amat eviction keklem aphan hadak abang notice piponpo. Lapen adunthu abang ke department talent mukha non Bisarlam, Volongkom Aji, Borlangpher, Phelangpi along sericulture, soil conservation, lapen Borlangpher along ta soil conservation, lapen irrigation along lapen Kheroni Girls School along le lahai kadokave abang non immediate masi dak abang ta within 7 days kali 15 days amo dak abang ta eviction klem pondetpo, hala abang ta kachesong akemang ateng pensi laso abang ta dengponlo, chekroi ponlo. Lapen adunthu abang ke apran kedamdet abangphu aphan, hala aphan abang ke ahem asor atum aphan dak state government ma langponpo lapen adak la family aphan abang voreng var sai sakuri isi abang ladak abang piponpo, langponpo. Lapen anka lapen anpar abang ke la Karbi Anglong along non kaprek prek kesung do-an alang abang hala abang ke kachingki kachethan abang hala abang ke pedon pon te non tongsokot abang ke kecheng pen kemang ateng council atum jongsi non eviction keklem abang jongsi sub judice pu jongsi dokok lang pore council pen kopima klem ni klem lapen adunthu PGR lapen VGR along abang haladak non Bisarlam police station do, bank do, irrigation office do, lapen APDCL. APDCL do, lapen haladak la kaprek prek kopi office an abang ke do, lahai office amukha an abang ke post office do, lahai kadokave an abang ke, la abang ke dak PGR pen katerek asai abang nonsi chengpon phitpo, hala abang lo. Lasi jasemet abang kecheng pen kopima kachesong ateng, akemang atengsi pleng ponlo, pusonsi netum abang ke matha ponlo ta pleng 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 pusi kachingki kachethan angdeng ke lalo tame laso pen rat abang chekroi ma chekroi kre ma. Aning sama ingsamse ma. Laso ke pen nelitum ke ha kecheng pen kachesong ta lahai si angdeng abang langponlo si laso abang chok ma chokche abang ke puthot rat ahongjai alongsi kachingki kachethan rat amei piphapo, rat ahongjai alongsi paklangpo. Sorkar atum ke lasi nangchechaklo. Trading license abang latum non amatsi trading license abang cancel po. Lapen dak departmental office mukha pipima do labang dak pen non pen terekpo. Lapen haladak fencing kangkai pen la fencing kangkai arlo masi dak masi thengpi arong ke abang ta non ma chengpon phitpo. Lasi lahai do-an labangso nang keklem pon-i pu non mat pini penap ke la minute skangpo lapen order tame klangpon phitpo. Laso order keklang pen lahai alam nang lamrai nangkepi mate nang keklem ke, kedam pon-i pu kachingvai kachethan ponlong. Rat atum aning sama ingsa te kecheng mar pulo nelitum ke rat aling. Rat jongsi chekroilo te chekroilo, rat jongsi chekroi te chekroilo. Jongsi rat atum jongsi aning samselang, kali chesong nanglang, klem nanglang, dam nanglang pule kachesong chengthu phit nang. Lasi pini kopima kachesong keklem kedam alam an abang ke lake rat ahongjai alongsi rat amei pi thepo phapo, hadak rat ahongjai alongsi lake party song alam avelo, hadaksi chepara jongsi rat jongsi choklo ma, choklo pulote kachesong kangton ponlo, jongsi chokchelang pulote halaso arni pensi rat pensi kachesong chengpon phitpo. Te labangso amei komantu lo kephapo ke? Laso amei abang non tongsokot pen non Karbi Anglong along asapso la soluk sodak tomon abang dokok ta non tongsokot laso angbongsi itum abang rat amei pi abang kephai aphan laso abang chesikpo. Lasi laso pen abang ke jasemet ako state government pen kachingki abang jojelang. State government pen abang ke ladak ke 1950 aphi ba 1951 aphi ladak abang ke keteng kelang. Jasemet abang monit kimi ke abang laso ason dopik. Lasi lahai monit kimi ke abang ko-an ma kedo abang ke laso abang jasemet pet abang ke kopoho, kosonsi ketengji ma, labangso influx akimi monit ke abang voiti labang kosonsi ketengji ma, Karbi Anglong along komat atumsi kedoloi ma, komatsi ke ma laso hai kadokave aron aputhak, lapen longle aron aputhak, laso aphan det abang puthot thu nikep krepho aphi abang ako puthot dak state atum abang nangchingki nangchethan abang latum ako nangphathu phitpo lapen council pen abang ke ajak lason non jasemet pet dak ke council sang kachingvai nangkok aphan lam chot jame jasemet pet abang laso kachingvai nai ke ahokpet ke state council matter apotsi council atum ahin pen ta non 20 nini aphi 29 arni amatsi council pen abang ta alanglitum ahin pen jasemet pen notice ilitum kachingki kachethan kaching kachingvai aphan abangke nanghang phitpo rat dong athe laso kachingki kachethan alam abangke havar 26 havar asong jasi kachingrum, halaso aphansi jasemet jutang asong dolo, lammet amei dolo lapen havar tin pen adak abangphu bangphi dak do-etlo. Lasi laso kachingki kachethan abangke nini aphitlo pune council pen puthot along kachingki dothukokpo lapen isi abangke PGR VGR along abang ta haladak abangke jasemet pet abangke non kopima keklem un kecheng pen lasi pulo council pen kopima keklem un ason keklem noi pusi pu halaso ningsi klem pon thippo pusi non amat ke alangtum abangke order abang ta paklangpo lasi halaso along abangke la punoi punoi do-an alam tame rat ahongjai alongsi paklangpo. Rat pini, alongsi. Pini kachingvai nanglitum ning kangsam lo ma, pini kachingvai? Nelitum abangke kaning kangsam pulote ahokpet ke kelongnei ason dopiklang. Ning kachingvai nangji ateng pulote lasi kachingvai ta jutjelang. Kachingki nangji keklem nangji pune ason dopiklang. Longle apatta ta angton ingthan klung nangji pu alam ta jasemet la land ek amukha lapen ajahak a-bill ladak nangjili do. Electoral roll punoi, separate electoral roll punoi, longle phelang labangso land alienation labangso a-bill punoi, lahai kadokave a-bill ladak nangjili dopiklang. Lasi lahai aputhak abang ta ahokpet abangke kachingki kachethan ma pini abangke ason ke-ong thu-ong mat pajut pon un-edetlo ilitum ahin pen. Amat lasi January 17 abangsi puthot kachingki kachethan abang state government atum abang nanghang pon thulo si halaso arni abangsi do-an aron ta hadaksi itum abang cheparai ponpo. Te trading license abang ningkan ko-an trading license kabonai si kangthanji pu amo pulote? Non ateng dak kacheparai ateng mane 1951 aphi kevang atum an aphan abangke trading license kadokave abang ingthan klungji lapen dak review klempo abangsi alanglitum dak pen abangke pangdak ponlo lasi punon punon jat angdeng le deng ponnoi. Review le klemnoi, longle patta le klemnoi, fencing kangkai tangho, thengpi arong ke-e tangho, departmental office ma ke-shift ji mate ka-relocate ji tangho, lahai kadokave do-an alam tame kachingki kachethan rat ahongjai pen chekroikre tik abang netum ta ning samlo pu lake netum ta pupelo. Rat along lo, rat alongsi do-etpo. Eson abang lapen lo, jasemet la High Court a-case alam abang, PGR a-case alam abang. Ningkan hini lo Autonomous Council atum pen thang counter affidavit apipe. Laso alam nelitum phurphlut le pini. Council atum ta dolo, hala council advocate ta dolo, High Power Committee atum ta ajahak member atum dolo. Lasi dak pini cheparai ke lahenlo, je non pu ilitum kachesong arat atum ahin penta inut advocate abang nelitum chiripo lapen ke counter halaso case along itum chejokdunpo. Counter affidavit nelitum si pipo, lapen ladak ke PGR pu ke-proof a-document ke nelitum ta che-ot tanglo lahenlo. Lahenlo, ante lasi non council tarik pen 5, January tarik 5 arnisi High Court along ke laso counter affidavit abang nelitum pipo. Ante council pen affidavit mentu lo nangpi. Council arniphan laso arnisi papitoilo, January tarik 5 arnisi nangtum pinoi pu Chief Minister masi pini pul ke. Acha. Choilo la ningkan arjir pading bare nangtum. Chiklo jon meki chundet ne akam pu alam le. Lasi non pini chingvailo choklo, lasi January tarik 5 ke legal process along nelitum chejokdunpo.